Seo Ludwig, neach-glèidhidh den tìr àlainn Rubha Phòil, rubha bòidheach, suidhichte air taobh deas an t-Eilein Sgitheanaich, ri taobh Port Armadail. Bidh e a' teagasg permaculture. Tha e air a bhith ann an Alba airson 18 bliadhna, ach thàinig e gu Rubha Phòil dà bhliadhna air ais, aig deireadh 2016. Chan eil facal foirmeil againn airson permaculture anns a' Ghàidhlig fhathast. Ach tha cultar sheasmhach ga mhìneachadh glè mhath, is e sin a chleachdas mi tron fhilm seo. Tha cultar sheasmhach a' ciallachadh a bhith ag obair leis an talamh ann an dòigh urramach. Tha e ag aithris na pàtranan is na co-cheanglan a th' ann an nàdar mar-thà. 'S e dòigh-obrach so-sheasmhach a th' ann. Ag obair mar choimhearsnachd airson biadh-beò sìmplidh a dhèanamh às an toradh a tha sinn a' buain. Tha Ludwig air mòran cuideachadh fhaighinn bho neach saor-thoileach a' tighinn bho mun cuairt an t-saoghail. Ri chèile tha iad air an talamh a sgioblachadh agus air slighean a thogail. Aig an aon àm ri bhith a' nuadhachadh togalaichean nan rubha. Tha iad ag obair air cruthachadh dealbhadh cultar sheasmhach ùr airson neach-tadhail fàilteachas dhan àite san àm ri teachd, a tha ag iarraidh eòlas fhaighinn air cultar sheasmhach fhèin. A bhith na phàirt den choimhearsnachd. A' fuireach ann an cabain teasgair no air an àite campachaidh. Dh'ionnsaich Ludwig mu bhlàthachadh na cruinne o chionn 25 bliadhna agus bha e airson a bhith na phàirt den dòigh-fhuasgladh. Bha e 10 bliadhna mus do lorg e misneachd a dhòigh-beatha atharrachadh gu tur. Thagh e taobh an iar na h-Alba air sgàth 's gu bheil e den bheachd gum bi e na h-àite sàbhailte nuair a bhios atharrachadh an tìde a' fàs nas miosa le blàthachadh na cruinne. Tha pailteas uisge ri fhaighinn ann, costas torrach, fearann gu leòr agus cultar de bhiadh-beò bhon dùthaich a tha air a bhith ann o chionn fhada, rud a tha follaiseach bhon fhacal àlainn dùthchas, facal le ciall nach fhaigh thu ann am mòran cànan eile. Dh'fhaighnich mi gu Ludwig carson a tha ùidh aige anns a' Ghàidhlig. Thòisich e le bhith a' bruidhinn beagan air an t-ionmhas facal a tha ri lorg sa chànan, a tha ag innse dhuinn barrachd mu mar a bha daoine a' fuireach is an talamh air an robh iad beò. Gu h-àraid anns na h-ainmean a bha air toirt dha na h-àiteachan, craobhan agus lusan. Mar eisimpleir, tha Camas Daraich, tràigh sìos an seo aig Rubha Shlèite, ag innse dhuinn gun robh craobh daraich ann aig aon àm. Agus anns na h-ainmean lus, mar Ribwort Plantain ann am Beurla, ach sa Ghàidhlig tha an t-ainm slàn-lus againn, ag innse dhuinn gun robh an lus seo air a chleachdadh airson adhbharan meidigeach. Dh'fhaighnich mi Ludwig airson a bheachd air mar a tha cultar seasmhach is dùthchas ceangailte. Dh'inns e dhomh gu bheil pròiseactan cultar sheasmhach mun cuairt an t-saoghail a' feuchainn air ar ceangal ris an tìr a neartachadh, agus còmhla ris na cultaran a tha a' dol leis na tìrean sin. Thuirt e gun robh e air leth toilichte an fhacal dùthchas ionnsachadh agus gu bheil e air a bhrosnachadh. Dha fhèin, tha mìneachadh am facal dùthchas gu math faisg air na tha cultar seasmhach a' feuchainn ri choileanadh. Dh'fhaighnich mi dha an neach-glèidhidh ciamar a tha e fhèin is an sgioba aige a' cur stad air marbh-chroitean bho bhith ag ithe nan lusan. Thuirt e gun urrainn dha na lusan uidheam dìona a leasachadh dhaibh fhèin ann an ùir slàn fallain, is bidh sealgairean ag ithe nan seilcheagan. Cuideachd, tha sgioba de thunnagan ruitheadair inntinneach aig an rubha. Nuair a tha cuideigin a' lorg seilcheagan, bidh iad a' feadaireachd ri na tunnagan a bhios a' ruith suas airson an oidhche. 'S e anns an dòigh seo a tha iad ag atharrachadh an duilgheadas seo gu dòigh-fhuasglaidh. Chan eil feum air puinnsean sam bith agus tha iad a' faighinn uighean an àite seilcheagan. Dh'fhaighnich mi gu Ludwig mu na buannachdan a tha e air am mothachadh bho a bhith suidhichte ri taobh a' chladaich. Thòisich e le bhith a' bruidhinn mu feamainn, gu h-àraid kelp, dè cho feumail 's a bha e mar chleachdadh traidiseanta air na croitean airson an talamh a bheathachadh. Tha e a-nis a' cleachdadh sa-rithist sa choimhearsnachd san aon dòigh. Bidh iad cuideachd ga ithe, 's e seo duileasg phiobrach, feamainn glè bhlasta. Tha companaidh mòr a' feuchainn cead fhaighinn airson kelp a rùsgadh ann an Alba, ach tha Ludwig ag ràdh gur e àrainneachd riatanach a th' ann an kelp airson iomadh seòrsa beathach, a' mhòr-chuid aig bun-sreath bhìdh na mara. Tha e ag ràdh ma tha sinn a' leigeil dhan a' chron seo a bhith tachairt, gum b' urrainn dha eco-shiostam a' mhuir a bhith tuiteam às a chèile agus còmhla ris an eaconamaich ionadail a tha a' crochadh air. Tha Coille Rubha Phòil air a bhith a' fulang gu slaodach thairis air 20 bliadhna bho dh'ionnsaigh lus sgaoilteach an rhododendron. Tha e a' puinnseanachadh an tùir, a' sgaoileadh galaran lus agus a' marbhadh a' choille gu slaodach. Tha sgioba Rubha Phòil a' tionndadh an duilgheadas seo gu fuasgladh le bhith a' gearradh na rhododendron, an uair sin a' cleachdadh am fiodh airson càilidean dlùth a fhighe ri chèile gus fiadh a chumail a-mach, airson cothrom a thoirt dhan choille ath-shlànachadh. Tha e ag iarraidh a bhith a' fuireach ann an cultar a tha buaidh a thoirt bho na Ceiltich, ann an coimhearsnachd air a dhealbhachadh airson a bhith cho fèin-choileantach 's as urrainn dha bhith, far a bheil bìdh-beò air a dhèanamh bhon fhearann, ach aig an aon àm a bhios a' freagarrachadh gu feuman ùra ar saoghal nuadh, bho a' cleachdadh dòighean-obrach, teicneòlas agus science ùra. Seo aig an aon àm leasachadh an eco-shiostam a tha riatanach dhaibh. Tha e an dòchas gun urrainn dha Rubha Phòil daoine a bhrosnachadh gu bheil atharrachadh comasach agus gun urrainn dha bhith spòrsail.